Thuphuan bung 10. Vancungmi le cazual fate. Cule a cak zetmi vancungmi pakhat vancung ihsin a rung ṭum ka hmu. Amah cu mero in a thuam aw ih a lu kimvel ah vangro a lang. A hmai cu ni bangtuk a si ih a ke cu meisa ṭhuam bangtuk a si. A kut in pharh ciami cazual a keng. A vorhlam ke in tifingriat a pal ih a kehlam ke in leilung a pal. Cule a au ih a aw rindan cu kiosa tampi aw bangtuk a si. Cuti ih a au ṭheh vete in khuari pasarih in tlir durdo in an hun let. Cutiin an ṭong ṭheh vete in ca in ngan ka tum. Asinain van ihsin aw ka thei ih khuari pasarih ih simmi kha thuthup ah re aw, ngan hrih hlah, tiah i run ti. Cule ka hmuh ciami vancungmi tifingriat le leilung ih a dingtu in vanlam ah a vorhlam kut a khai ih kumkhua in kumkhua tiang a nungmi Pathian, van le leilung, tipi thuanthum le a sungih ummi hmuahhmuah a tuahtu Pathian ih hmin in siatcam in thukamnak a tuah. Cutikah vancungmi in a rei nawn lo ding. Vancungmi pasarihnak in a tawtawrawt a tum tikah a siahhlawh a simi profet pawl hnen ih a rak than ciami a thup te ih a tumtahmi cu Pathian in a kimter ding, tiah a ti. Cule vancung ihsin aw ka theihmi in, "Va feh awla tifingriat le leilung ih a dingtu kut sung ih a ummi pharh ciami cazual khi va la aw," tiah i run ti sal. Vancungmi hnenah cun ka va feh ih cazual fate cu ka va dil. Anih in, "La awla ei aw, na pum sungah a kha ding nain na kaa sungah cun khuaitizu bangin a thlum ding," tiah i ti. I ti vekin cazual cu ka lak ih ka ei tikah ka kaa sungah khuaitizu vekin a thlum. Asinain ka dolh tikah ka pum sungah cun a kha ngaingai. Cule in simsal ih Pathian in miphun tampi, hrin tampi, ṭong tampi le siangpahrang tampi ih thu thawn peh aw in a simmi kha na phuansal a ṭul ding, tiah i ti.